Бзиара шәымаз, аҩызцәа! Аефир аҿы зегь реиҳа аинтерес зҵоу, зегь реиҳа илахҿыху, хәыҷ-ҷыдоугьы зызҿлымҳау адырраҭара «Ақәыԥшра студиа Time». Имҩаԥаҳгоит ҳара, Омар, Анна Кәаӷәаниа. Ҳара ҳазну адунеи аҿ иқәынхоит милаҭ рацәала ауаа. Урҭ зегьы ирымоуп рыбла ҷыц еиԥш ирыхьчо рбызшәақәа. Ҳара ҳбызшәа аԥсшәа, ҳҳәынҭқарра бызшәоуп. Ҳбызшәала ицәажәоит Аԥсны аамҭазы инхо ҳџьынџьуаагьы. Ҳбызшәала ҳшәаҳәоит. Ҳбызшәа абеиара иалнаршоит ҳгәы иҭоу инҭырҳәцааны аарԥшра. Абызшәа ахӡыӡаара, бзиабара, азгәыдура, ҳҭаацәа, ҳарҵаҩцәа, ҳааӡаҩцәа иҳаларааӡоит. Ҳабдуцәа, урҭ рабдуцәа ихьчаны иаҳзеиқәдырхаз ҳаԥсшәа еихаҳаны ԥхьаҟа агара зуалу ҳара аҿар ҳауп. Традициак иаҩызахеит абызшәа амчыбжь азгәаҭара. Ааигәа уи аныҳәа азгәарҭеит ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа зегьы. Ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, ирҳәеит аԥсуа шәақәа, еиҿыркааит инарҭбааны агәырӷьара. Уи саргьы схы аласырхәит, сагьалыркааит, сҩызцәа гәыԥҩыки сареи. Амала аԥсуа бызшәа амш, абызшәа амчыбжь, абызшәа ашықәс уҳәа иахьагьы уахагьы абызшәа иадҳәалазар сҭахуп ҳусқәа зегьы. Убысҟан абызшәа зҳәо рхыԥхьаӡара еиҳагьы еиҳаҳар ҟалап. Абызшәа иазкуп Алан Камсаниа дзыԥхьо Таиф Аџьба иажәеинраала «Сара сбызшәа». Сан даԥсуп, саб даԥсуп, са саԥсуп схаҭагьы, сани саби исдырҵазу сызлацәажәо сбызшәагьы. Са сбызшәала исҳәоит мариала иарбан исҭаху зегьы, уи са сажәоуп, са сашәоуп, иалаҩашоуп даҽакгьы. Уи аԥсышәоуп, уи уаҩышәоуп, ҩыза ԥышәоуп есқьынгьы, сан даԥсышәоуп, саб даԥсышәоуп, са саԥсышәоуп схаҭагьы. Рушьбеи Смыр, «Абызшәа». Уа улымҳақәа кыдҵан, уазыӡырҩ ушьа, ушьа, ԥсаатәҵас иагәыдҵан ирзымшьыз, ушьа, аӷацәа ирҿагылоз ишьа хәымгшьа, ушьа, мцәажәарц асып аҿы ирзымжыз. Уи амҩа уахьықәу ушьацәхныслар ҳәа ишәоит, игәамҵуеит уи улахь еиқәызар, аха алаӷәым еиԥш удақәа зегь ԥнажәоит, уҩны ааҵра, убызшәа ашәқәа уркызар. Уԥшьала унаԥырҵны харак узцаӡом. Ушьа иархәашьуп уҵхи умши, ауапаҩцәа рзыҳәан еицәоу ҟалаӡом, ианышәиуа ашьеи агәыԥҳәыхши. Уабацәа зхьымӡаз уара уахьӡала, узыхьӡаз уара уакәымкәа изтәыда, ушьа ианықәыртә ухшара ааӡала, уа уеиԥш ҽаӡә убри зылшарыда? Ушьа амҩа уахьықәу ушьацәхныслар ҳәа ишәоит, игәамҵуеит уи улахь еиқәызар, аха алаӷәым еиԥш удақәа зегь ԥнажәоит, уҩны ааҵра, убызшәа ашәқәа уркызар. Алықьса Џьонуа, «Ахатәы бызшәа». Уҽазхьоумкын уарбанызаалак, ухатәы бызшәа аҳәара уаҽыԥхамшьан ианакәызаалак, уи ала убжьы аргара ҽакәыҵаанӡа уарбанызаалак, ухатәы бызшәа ҵа, убри ала ԥхьаҟа ишуоушо ашьаҿа ҟаҵа, убри ала угара ҟазҵаз уабду игәы нагӡа, убри ала угара шәызҳәаз уанду лгәы ҟаҵа. Урҭ адунеи ианаԥырҵуа, рышьҭамҭа азырҳа, рхатәы бызшәала рхан иаурсуа, ахаҳә аҿы ҳәоук анҵа, уԥсы шҭоу ухатәы бызшәа аԥсра анахьӡа, ухатәы бызшәа тәымушәа уара угәы анаршәца, убысҟан ауп быжьрабыжьҵәа ухаҭажә уанца. Сара сбызшәа рҿыҵакуп сышьхақәа сзыхшаз, урҭ адунеи иахануп, уи акәхап ас сышлаз. Сара сбызшәоуп ирхылҵуа сырҩаш ҭрысқәа бжьыс, са сқыҭақәа сыбла ихымҵуа сбызшәоуп ирхоу ԥсыс. Сара сбызшәала ицәажәоит сыдгьыл, нас ишԥа? Сара сбызшәала игәжәажәоит сымшын ацәқәырԥа. Сара сбызшәала ицәажәоит миллионҩыла ауаа, аха сбызшәала ицәажәоит зқьышықәсала ауаа. Иџьашәымшьан, рхатәы бызшәада сгәеисыбжь цқьа ишәмаҳар, сан слааӡа рхатәы бызшәада иалшом сҿаҳахар. Аԥсуара. Сара сгәы узыҟан, сара сгәы узыҟоуп, сыԥсуара есқьынгьы уара иутәын, уара иутәуп, сара сыгәгьы, сара сшьагьы, уара иухшеит, уара иуааӡеит, сыламысгьы сҟазшьагьы, Уара исзааугеит, уара исурҵеит, схатәы бызшәа еиқәырханы, аха иуаҭәоу ашәак сызҳәонда, ашәаҳәара саҿнаҵы, уҿаԥхьа исуалу сзынагӡонда, уара ишусҭара сыԥсы. Уажәы арубрика «Алитературатә даҟьа». Имҩаԥылгоит Ҳәыза Саломеа Қәҭелиаԥҳа. Сымҩахыҵуеит ашәҟәыҩҩы Анатоли Лагәлаа иахь, исымоу сызҵаарақәа рҭак еилыскаарц. Иҿыцны иҭыҵит ашәҟәыҩҩы ахәыҷқәа иаҳзеикыз иажәеинраалақәа реизга. Абрахьоуп сахьыҩнало. Мшыбзиақәа, снеир ҟалома? Бааи, аҭыԥҳа ԥшӡа, бзиала баабеит. Абрахь бзыманшәалаӡа, ҭынч ҳаицәажәап. Иҭабуп. Сҩыза хәыҷы, бааи ҳаибадырып, сара Анатоли сыхьӡуп, Слагәлаауп. Сара Саломеа сыхьӡуп. Ақәыԥшра студиа «Таим» аҟынтәи сышәзааит. Сара, нас ҳҩызцәа хәыҷқәа, иаҳдырыр ҳҭахуп, шәара аҩра шәызлалагеи? Ажәеинраалақәа, мамзаргьы аиҳәшьцәа рыла акәу? Сара Ҷлоу ақыҭан сиит, аимара ҳабалаҿ, ақыҭа ԥшӡа, ақыҭа бзиа. Саныхәыҷыз, бара санбықәлаз, ажәеинраалақәа рыла салагеит аҩра. Амҩа сшықәыз, мамзаргьы ашкол ахь сышцоз, ма арахә шаасцоз, исзааиуан амуза. Амуза закәу бымдыруеи? Амуза апоетцәа ргәырҽанӡамкәа ирзааиуеит, ажәеинраалақәа днарыҩуеит. Убри амуза есымша исзааиуан саныхәыҷыз. Убасҟан изҩыз ажәеинраалақәа зегьы иахьагьы ҿырҳәала издыруеит. Шәара ахәыҷқәа рзгьы адуцәа рзгьы ишәыҩуеит, еиҳа ишәзымариои? Сара ахәыҷқәа рзгьы, адуцәа рзгьы сыҩуеит, ибҳәаз иашоуп. Сара ахәыҷқәа рзы ианызҩуа, ахәыҷқәа сраҟаран схы сыԥхьаӡоит, избанзар, ахәыҷы изы уҩырц азыҳәа ахәыҷы иԥсҭазаараҿы уҟазароуп, ахәыҷы идунеи ссир уалагылазароуп. Сара схәыҷра зегьы аԥсабара иҭалаҳәҳәаны иҟан азыҳәа, ахәыҷқәа ирызку ажәеинраалақәа, иажәабжьқәа ианызҩуа, дара сраҟароуп есымша. Ашәа сҳәозаргь, скәашозаргь, схәыҷра есымша исгәалашәоит, арахә санрыцыз, аџьмақәа санрыцыз, абна санылаз, есымша ажәеинраалақәа срызхәыцуан, ажәеинраалақәа сыҩуан, нас ашкол аҿы санааилак, ажәеинраалақәа санрыԥхьоз, ахәыҷқәа зегьы иџьаршьон, абри иацы ииҩыз ажәеинраала иахьа ҿырҳәала ишԥеидыруа ҳәа. Ииашаҵәҟьаны, ахәыҷқәа ирызку ажәабжьқәагь, ажәеинраалақәагь усҟангьы, иахьагьы ишызҩыц изыҩуеит, избанзар, ахәыҷқәа бзиа избоит сара. Сара шәара ижәҩыз ажәеинраала здыруеит. Ашьыжь шаанӡа ддәықәлоит Ӡыкәыр, агәарабжьарахь иманы иҟәыр. Даабахьазма ас еиԥш зныкыр, ма ихаҳҵозма иан динықәыр? Диҽымшәакәа иашьеиҳаб Шьықәыр, дшашьҭаз дыҩуа иара икәыр, ашкол ахь дама идәықәлеит Ӡыкәыр. Саломеиа, даара иԥшӡаны ибзианы баԥхьеит сажәеинраала, иҟалап сара ас иԥшӡаны сзамԥхьаргьы. Иҭыҵит шәажәеинраалақәа реизга, ирацәаны аус адыжәулазма? Саломеиа, ари ашәҟәы аԥсуа бызшәатә ҳәынҭқарратә политиказы аҳәынҭқарратә усбарҭа иҭнажьит. Бара быбдыруеит ҳпоет Гәында Кәыҵниаԥҳа еиҳабыс дызмоу. Уаҟа ашәҟәы ԥшӡақәа ҭрыжьуеит даара. Сара сышәҟәқәагьы уа хԥа-ԥшьба рҟынӡа ҭысхит, апоезиатәи апрозатәи шәҟәқәа. Ари ашәҟәы сара аус адызулеит хәышықәса иреиҵамкәа. Арҭ ажәеинраалақәа кырынтә исыҩуан, еиҭазыҩуан, исҵәаӷәон, исыриашон, абас еихышәшәо, шәара ахәыҷқәа ишәгәаԥхартә иҟалаанӡа иҭсыжьӡомызт. Шәара ишәгәаԥхартә ианыҟала, убыс сара сгәы ианаанага, убасҟаноуп аҭыжьрахь ианназга, ианаԥхьа, ианыргәаԥха, исызҭрыжьит ахәыҷқәа рзы ҳәа. Уажәшьҭарнахыс ари ашәҟәы ажәҵыс иаҩызоуп, сара сыҩны иҩдәылԥрааны ахәыҷқәа зегь шәахь инеиуеит. Хымԥада агәра згоит шәара ишәгәаԥханы шәшаԥхьо, ишышәҵо, иҵегь ҳаԥсуа литератураҿы иҟоуп ахәыҷтәы шәҟәыҩҩцәа бзиаӡақәа, убарҭгьы ражәеинраалақәа хымԥада шәрыԥхьалар, ишәҵалар ҳҭахуп зегьы. Абри ашәҟәы ҿыц аҟынтәи ишәахьзаԥхьо жәеинраалақәак. Иҭабуп, Саломеиа, ажәа ахьсыбҭаз, сара уажәы сыбзаԥхьар сҭахуп абри ашәҟәы аҟынтәи даара бзиа избо ажәеинраалақәа. Ижәбахьоума шәара бнацә? Ижәбахьоума шәара бнацә? Ишәфахьоума шәара бацә? Шәыҩналахьоума шәара қәацә? Нас шәызныҟәои шәқьышәқәа рқәацә? Абнацә атәыҩақәа зымбац, ихаакәакәараӡа бацә зымфац, ақәацә иҩнамлац, иамырԥхац, иӷәӷәоуп ҳәа соумҳәан, итац. Ҵәаӷәашьа амаӡам сҭоурых. Иуҭахызар, ақьаад ианых, ҵәаӷәашьа умаӡам сҭоурых, сыжәлар ршьала икәабаны, сыдгьыл ааргеит ихьчаны, шьоук мшынла иаҳзаауан, рхы рыкәаҽ ихынҳәуан, шьоук еиԥхеибаҵон шьхала, идырмацәысуан цәгьашьхәала. Аха изахьымӡакәа ргәыхәтәы, ицон ирыман рыԥсгатәы. Ҳаӷа цәгьа ԥсышьала дҭахон, аԥсуа иԥсадгьыл аҿы дынхон, нас иабоубои ахсаала ианых, нас излоуҵәаӷәои сҭоурых? Саломеиа, сара излазбо ала, бара еиҳараӡакгьы бзиа иббоит аԥстәқәа, аԥсаатәқәа, ашәарахқәа, убри азыҳәан сыбзаԥхьар сҭахуп ажәеинраала Абгахәыҷы. Абгахәыҷы ҵыхәабаба, ҳакәтқәа ишрышьҭаз иҿҟьаса, иаҿыҵашәаанӡа ахәшә агага иаԥыхьашәеит аҳауаса. Ақәаҵараҿ хьанаак амҵан, ҭынч ишахәоз итәаны, Мыжәи Муреи уи аагәарҭан, наҟ иргеит еимыжәжәаны. Џьанаҭ мҩа ухызар, еиҳа еиӷьуп угәахәызар, адәы иқәуп иаанхаз баба, уцәа ҭынчыз ҵыхәабаба. Иҭабуп иахьатәи ҳаиԥылараз. Иҭабуп, Саломеиа, даара гәалаҟазаара бзиа сыбҭеит. Иахьа уажәраанӡа ажәеинраалақәа изыҩуаз, сзыԥхьоз, иаҳагьы еиӷьны исыҩуа салагоит, бара беиԥш иҟоу ахәыҷқәа аԥсуа литература ианаԥхьо, ҳбызшәала абас аҷҷаҳәа ианцәажәо, ианхәыцуа, ахәыҷқәа ирызку ашәҟәқәа ианрыԥхьо, уи еиҳау ҳара ҳзыҳәаны гәадура ыҟаӡам. Анцәа аԥсынҵры ду шәиҭааит, бҩызцәагьы баргьы. Иахьатәи ҳаиԥылара ԥшӡа аҳаҭыр азы абри ашәҟәы ҿыц Ҳамҭас Саломеиа быхьӡала иақәыҩны ибысҭоит. Нас ашықәсқәа рацәаны ианҵлак, мышкызны иаашьҭыхны иаԥхьо ахәыҷқәа ирбоит. Саломеиа ажурнал Алашараҿ дыҟан, ҳамҭас илоуит ашәҟәы ҳәа. Саломеиа ԥшӡа, бара ибыхәҭоу ажәа ԥшӡақәа, ажәа бзиақәа рыԥшаара цәгьоуп, аха абри ашәҟәы анаашьҭыс иснарҩит абарҭ реиԥш иҟоу ацәаҳәақәа. Саломеиа, ҳамҭас ибысҭоит абри ашәҟәы, баԥхьаҟа ҩыза бзиас ибзыҟалааит. Автор Анатоли Лагәлаа. Иҭабуп идуӡӡаны. Абзиараз. Абзиараз, Саломеиа. Иҭабуп, Саломеиа. Ҿыц иҭыҵыз ажәеинраалақәа реизга ҳара ҳдырраҭараҿ ҳрыԥхьалоит. Иҭабуп ҳәа иаҳҳәап ашәҟәыҩҩы, ирҿиара ахәыҷқәа иахьаҳзикыз. Уажәы, Омар, ажәа лаҳҭап Саломеиа Қаџьаиаԥҳа. Уи дазааҭгылоит арубрика Ашьхардац. Абзиара шәымаз, аҩызцәа, сара иахьа саалацәажәоит абна ҷырқәа. Абна ҷырқәа кыр шықәсала изызҳауа ҳаскьынхқәоуп. Агәыцә иашоуп, 40-70 сантиметр аура амоуп. Абӷьымахә иҿалоит хԥа-хәба рҟынӡа абӷьыцқәа, иаазыхәхәаны рганқәа ҭаԥыҟҟаны. Абӷьымахәи агәыцәи ахьеиларсу аҭыԥ аҿы иазҳауеит, махәыда жәлак иаҟараны, иаахеиқәаҵәаны, иласны иҿышәшәо аџьышха маҷ. Луковичка урысшәала. Ашәҭқәа ԥшьышәҭыцкны ишьақәгылоуп. Иаазышкәакәаны, маҷк ижәҩангәыԥштәуп. Сантиметрки бжаки рҟынӡа аура рымоуп. Иҿало шәырхк гәырҟәыдуп, рыҩныҵҟа, ҟәыдк аҳасабала ажәла ссақәа ргәылоуп. Ишәҭуеит ааԥын, ԥшаԥымза инаркны, аԥхын нанҳәанӡа. Агәырҟәыд ҿалоит ҭагалан, цәыббразы. Адунеи аҿы абна ҷыркәа злоу агәыԥ еиднакыло 10000-к рҟынӡа иазҳауеит аҩадатәи адгьыл кәымпылтәӡа зегьынџьара. Ари атиа злоу агәыԥ еиднакыло рахьынтә Аԥсны иазҳауеит 11000-к рҟынӡа. Иуԥылар алшоит ага акаршәрақәа инадыркны ашьха ҳарақәа рҟынӡа. Еиҳарак иазҳауеит аҵлабнара дуқәа рыҵаҟа, адгьыл цәаакыраҿы. Аԥсуа жәлар абри атиа рхы иадырхәоит абаҩ хьаақәа рыхәшәтәраҿы. Абра ихсыркәшоит абна ҷыркәа иазку ажәабжь. Уажәы амузыкатә ааҭгылара. Иаамҭоуп ашьаха азыӡырҩра. Амра гылоит, иалагоит ус амш, ирацәоуп аусқәа ицәырҵуа. Ашьыжь убаҩ ашара иавгоит, аха уи сара сацәхьаҵуеит. Сыццакуа са снахоит аԥарда, еиҳагьы илашахарц ас, иласӡа иҩнасуеит. Ҳҩызцәа, иаҳзалхыз аамҭа нҵәеит. Абзиараз ҳәа еибаҳҳәароуп. Аефир аҿы иҟан адырраҭара «Ақәыԥшра», астудиа Time. Шәара шәзы астудиаҿы аус ҳуит ҳара, Анна, Омар, Кәаӷәаниа. Абзиараз!